Hinka man na e heup. Hinka man na e heup anto lunges. Juist, asina. Por bai ser ku bo lomba stret, dus ora bo stap, bai stret bin bek. Te kamin ku bo yega, bon? Lomba stret, juist. Aki bai. Goed zo, Dani. Tina. Nos ta ei? Bo caba? A ke bin bale un siman. Anto e debe participa pa Miss no, e debe bai entrega su corona pa Miss Turismus. La bai vakantie bin bek. Un luna. Anto la yena. Yena ke men di. Wak ei. Awe ke men di e ke kima tur kos den un siman. Bo ta loko bo ta moe. Un aplauso pa su mes un biaha mas. Mañan upper body be on time. Te mañan ku Dios ke. Fire! Esaki ta mi life. Esaki mi hasi cuatro bia pa siman. Cuatro bia pa siman dus ya. Gewoon mi stima trabou aki mes. Mi ta bin ku hopi smak, mi ta bin ku hopi smak, mi ta bin ku hopi smak. Manera mi nos tin dia actividadnan por ta den regata cu tur esey nan tin actividad tin bia di Boneiru cay den siman cu eseynan ma echt sinti falta gewoon riba e dia wa nos echt sinti falta pero bo wak no por pasa hopi fun kende nan e nan tambe a gosa hopi bo mes a mira nan bezig twist pasobra nan por lanta tin un mas sinti mal soda tur hende cu mi train a keda soda aki den nan antes esey ta e meta. Pa nan por soda i yega nan mesun meta. Ami t'ei pa nan, nan t'ei pa mi. Dus nos tur t'ei pa otro. Tende si? For di 2008 mi a tuma un desishon basta grandi den mi bida, kaminda ku sea mi tin ku kis entre mi trabou di kaminda ku mi tabata traha promé, mi a kis riba Thurston Challenge. Thurston Challenge ta basá riba kuminda ku nos ta traha komo tim. Dios seri mi a bisa ku ya mi a hasié pa e hendenan mes un bon pa nan salú, pa nan yuda nan mes salú tambe, plus tambe pa bo forma mas amistat na Boneiru. Mi tin un aña i mei ta bezig ta train den Thurston Challenge. E ta un eksperensia hopi dushi, sigur e ta motivá bo pa tur dia bo lanta i keda ku e motivashon pa bo bin train i kome saludabel. E tabata den principio dificil pa cuminsa, pero segun tempo ta bay bo ta bira un tiki mas experto den dje pasobra Thurston tin un tiki hopi pasenshi cu nos. Na comienzo tabata hopi duro, ainda e ta duro tin ora so mi ta haci pret pero Thurston ta duna nos e motivacion dus. Mi ta hañ'el hopi great, hopi bon, dor cu e ta motiva asina bon cu den e prome lunanan bo no ta ni haña gana of haña chens di bay cheat. E reaccionnan cu ami ta haña ta cu mi ta bisa gewoon wow mi mi echt no por a kere caminda cu bo a mira nan mes ta pone potret di cuanto peso nan baha, kico tur nan a logra, kico tur nan ke logra manera dos luna prome despues dos luna bo bisa epa El a bisa ku e bèrdat, anto el a logra mas ke el a bisa, dus. Thurston ya a bira pa nos un famia, òf pa ami el a bira un famia, paso e tin su manera di komuniká ku bo ta duna bo e libertat di por papia kuné. Ora di training, fuera di training, bo mand'é un whatsapp, e ta semper abrí pa kontestá bo. E tin su parti pret, e tin su parti leuk, e tin su parti serio. E ta open, dus e ta tuma bo konsehonan. Si tin algu ku bo no gusta, bo por bis'é. Dus den un palabra mi por bisa e ta un bon gai. Awor ki mira kon kon grandi mi a bira awor ki, ya, tur hende yama mi Thursday Challenge pero awor ki den e parti di media tur hende ta yama mi Bek riba kaya, mirando e parti di e proyekto di Bek en Mek di Buy Off, ku a kuminsá algu chikitu anto awor ki ta grandi dus mesun kos ku mi tambe kuminsá chikitu pa e grandi dus ya. Ya, a maya esei ta un parti hopi bon di mi mes tambe. Sea, esaki ta mi trabou. Kuminsá hasi varios bes den siman. Dus nos a kore sunset, nos a kore tubi ride, wakeboard ku tur eseinan ku ya Bonaire Boat Rental dus sa mi ta all around dus ke men di ya pakiko bai laga mi isla esei ta mihó isla no. Mihó isla te ainda mi ta kere lo keda pa semper tambe ku lo mi keda ku mi isla na mi kurason. E hendenan humilde, e laman a dushi, bientu ku tin akinan. Nos ta kalor henter sim henter aña dus nos no por reklamá ku hasi kalor paso nunka sneeuw no kai na Boneiru. Good find. Sea, asina ku nos ta biba. Dushi! Ya, awor aki hopi leu. Fe lokual ku mi tabata tin mi ta chikitu, un gai chikí mala mucha, un gai ku no ta tende di yun hende, un gai ku ta tin problema na skol, un gai problema riba kaya, problemanan ku polis, pero di djai abou pa ka awoki pa awe mi a hopi leu. E tin hopi potensha i e sigui motivá kada dia mas hende posibel pa nan tambe por ta aktif manera nos ta bezig huntu ku su training aworaki. Si esei ta su soño e mester bai p'e. Si e ke yuda otro pa nan krese den deporte òf baha di peso, di lokual ke ta bezig kuné, e tin ku sigui kana su kaminda ku e ke. Sigui ku e bon trabou i sigui yuda nos, pasobra ta esei e ta hasiendo, yuda nos guia e muchanan ku mester manera e mes ta tin mester tempu ku e tabata chikitu. Thurston, bo sa kaba, kinan mi ta ei? Tin bia bo kab'é duru. Un team ku nos ta awor aki, kualke pregunta ke mester, Conseho, tur cos, nos t'ey. Si e cay nos ta su vangnet. Nos ta vang e op, push'e bek, bis'e man, caba haci buco. Éxito den su careranan ke tin tantu yuda hende, su koe sport tambe tambe. Mi ta spera ku bo por sigui asina bon den bo bida. Pero mi ta contento cu bo ta mi yu. E sigui manera ke ta paso e ta riba e bon caminda, sigui push, so never give up. No siendo wara danki pasobra e danki bo ni bo ni nada na ne. Bo satisfaccion personal ta locual cu ami tin cu entre otro Thurston. Ya, bo sa, keda kòrda ku nos a kuminsá huntu, pero un ora ora bo ta haña sla. Normal. Ku nei bo ta pone ku bo ta papia, no ku nei a kansa mi di bo. Bo comprende? Bo ta bisa hendenan un banda so. Bo comprende? Bek! Pero al final bo sa kaba. Ta mi ruman, best to you. Bo comprende? Sigui lucha, pero kòrda ken ta Mister Miyagi den e koki. Ai, amo! E de hecho, bo tin laki. Anto no la ke papia boso sa ke, no la ke papia boso sa ke. Di e forma aki bo por a mira kon un hóben ku hopi a pensa lo no a logra nada pa su aktitut a bira un ehèmpel den komunidat. Si abo tin un ser kerí, yu òf famia ku ta pasando den e situashon aki, bishitá nos wèpsait www.noshendenan.com pa asina bo por haña e yudansa ku abo mester. I ku e yudansa aki mas ku klaro nos ke guia nos muchanan pa tin un futuro positivo i asina nos tin un komunidat mas briante.